Mũnini wa president wa kenda Moody Awori kũweta Ruto nĩwe wasindie ũsumbĩ. Ĩkundi ya Aindi kũnengane lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ mbee wa 1000 kũya Makĩndũ Makũeni. Na silikalĩ nene kwambĩĩsya mĩtalatala ya kwĩnza mavia ma lato kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ kauntinĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga nĩ wathana kũsisya na kũthũima mũno kũla kwĩna mĩlati ya ũtema lelũ na kwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo ikonetye itheka sya ene nthĩ na malelũ. Aneena kĩĩ akomanĩte na ene nthĩ ngalĩko sya Tala Matũngũlũnĩ kauntinĩ ya Masakũ kũkwatĩanĩa ĩũlũ wa lelũ wa Tala ũkesĩla Mĩsũũnĩ kũthi Kathithya Maa, vala vethĩĩtwe na kũlea kwĩw'ana na amwe ma ene nthĩ kwaka nyũmba syoo lelũnĩ. O ta ũu Nganga nĩwasya kana mũvĩa wake ndwĩsa ĩtĩkĩla kweekĩa ũkalĩko ũmwe kũvinyĩĩa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti kwa wĩthĩanu. Ene nthĩ meteelete kwaĩlĩlw'a lelũ na kwĩkĩwa lami lelũ wa kuma Tala kwĩsĩla Mĩsũũnĩ kumĩla Kathithya Maa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Na minista mũvĩanĩ wa malelũ na ũkui Nathaniel Nganga nĩ kana thĩna ũũ wa nyũmba kwakwa lelũnĩ wĩthĩĩtwe matukũ maingĩ, na ũneenany'a ũla wĩthĩĩtwe vo ndwĩthĩĩtwe ũisyaa matunda, na kĩĩ kĩmũlasimĩkie kũlikĩla na kwĩthukĩĩsya ndeto ila syĩ vo. Nĩnĩkwatĩte ũkũlyo kuma kwa ene nthĩ ma vaa Tala ĩũlũ wa barabara ĩno yumĩte vaa Tala kũina Katine. Anainji methĩĩtwe mayasya lelũ vaa kũlika sokonĩ nĩ mũvinge nĩ mwako wakiwe nzĩanĩ, na kũkekwa malivoti maingĩ kwa ĩvinda ĩasa. Ũũ nũneenany'a wĩthĩĩtwe kuma myaka ya 70, na ndwaaĩsa kwĩthĩa na ũtwi. Minista Nganga nĩwaendeea na kũelesya kana livoti kĩvathũkany'o ila ũnengetwe nĩ maovisa kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ sya kĩsionĩ kĩĩ syĩ na ũtheu, na no nginya mavikĩe na kũatĩĩa kũmanya kyaw'o kĩla kyatumie lelũ ũete thĩna na myako kwĩthĩwa vakuvĩ na lelũ. Na ĩndĩ, ĩtina wa kũsoma maripoti ala nĩetewe nĩ maofisa, ta waziri nĩnaisye nũseo nũke ground nũke kwona kĩtumi exactly ũ thĩna nĩ mwaũ, nĩ compare maripoti ala nĩnengetwe nĩ maofisa vamwe na kĩla kĩ ground. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ kana ene itheka ma vaa nĩmeweta kana ve na vata wa kwĩthĩwa na ũmwe nthĩnĩ wa kũthima matambya ma lelũ na kũveta ngusanĩsyo syonthe, kũĩkĩĩthya kana lelũ nĩweethĩwa wĩ ũnĩko kwa ene nthĩ. Ala amwe moo methĩĩtwe maitata ta vate na ũtheu ĩũlũ wa ũthima lelũ na kũendeea na ũvinyĩĩa amwe me ũkalĩkonĩ ũũ wa lelũ. Mũndũ akweka vake na kove ũnonooko. Kwakwa ĩ vaa Tala, na lelũ nĩnĩwĩsĩ ũndũ ũilyĩ, na keka nĩvatonyeka o ũndũ vathimiwe, vathimwa ĩngĩ, vakaatĩĩwa ĩngĩ, vakathimwa nũndũ ĩtwĩsĩ viti sya Mũange na sya Makato, vakathimwa ũkethĩa nĩtwaatĩĩa ũw'o ĩngĩ. Na ndikũlya andũ asu makwa elĩ, vathimwa metĩkĩlane na kĩthimo kĩla kĩũka, vate ũsyoka kũvivinyana. Ethwa nĩ lelũ we ũke ũndũ ũilyĩ, na ũyĩkĩwa ũndũ ũilyĩ, nũndũ vai mũndũ wakuaa vanene kwĩ ũngĩ, andũ makuaa meanenie, twĩasya ũu ithyĩ andũ a mũsyĩ. Minista Nathaniel Nganga nĩwaweta kana maikwĩtĩkĩla ona vanini kũekea ũkalĩko ũmwe, na meĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwanewa kĩla yake, namo ala meũtema lelũ nĩmaũtema na ũĩkĩĩku, na kũnenge mwene nthĩ maendeeo kũveta ngusanĩsyo syonthe ila itonya kumĩla kĩsionĩ kĩĩ. Kenda twĩthiĩ make decision, wĩthĩe twa make decision ĩkũatĩanĩa na ũkweli, wĩse kwĩthĩa mwene nthĩ nĩwethe protected, public ĩkwate kĩla interest yoo ya valavala, nake ĩndĩ investor ũla wakĩte nzĩanĩ tĩimũlũnga nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maũndũ nĩmathi ũndũ maĩlĩte. Kwoou twĩ vaa on a fact finding mission, na ĩndĩ tasyoka ovisinĩ nĩtũũyi tũsisye ĩngĩ malivoti na tũinengane mwelekeo. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũla waĩ mũnini wa president wa kenda, Moody Awori, nĩwakũlya ateti mamũkwate mbau President William Ruto kĩthitonĩ kyake kya kũthũkũma ene nthĩ, aiweta Ruto ta wasindie ũsumbĩ kwa nzĩa ya ũw'o. Aineena kavinda kala wathokewa nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi mũsyĩ kwake Awori, nĩwenda ateti makwatany'e ene nthĩ nũndũ ĩvinda ya ũteti nĩ ĩthelu. Ũneeni wa Awori ũyũka kavinda ka Raila Odinga na nguthu yake ya Azimio maendee kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kũleana na ũtongoi wa President Ruto. Caleb Kyalwa Mũtũnga nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Maovisinĩ ma minista mũnene vaa Kenya, Musalia Mudavadi, ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ ĩvinda ya mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya, mũtũtia Mwai Kibaki, Moody Awori, akĩmĩthokea ndongoi ĩno ya katatũ kwa ũnene kuma vala ve ũtongoi wa kĩũsumbĩ wa Kenya. Vaa Moody Awori akĩthingĩlĩĩla mũno mũno ĩũlũ wa kũthũkũma kwa ngwatanĩo ta nthĩ ya Kenya. I'm delighted that today I have had the honor to share a cup of tea with His Excellency Doctor Moody Awori, our former Vice President, at his residence, and we have discussed quite a number of things about the country, about international matters, and I'm so delighted that I've gained a lot of insight from his perspective on what we should do and what we should focus on as a country. He has emphasized a lot on the need to be united and the need to remain focused on ensuring that what we campaigned for as we presented our manifesto, that is the Mama Mboga, must be the main focus of our operations. Awori nĩwaweta kana mũrengo wa Ruto wa Kenya Kwanza nĩw'o ũnasindie nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũnavĩtũkie, na manifesto ya mũlengo ũũ yĩendany'a na mawendi ma mwene nthĩ wa nthĩ kana mwene nthĩ wa kawaida, na kĩla kyaĩlĩte kwa oyu nĩ kũthũkũma vamwe kwa ndongoi sya kĩsiasa kũtwaa Kenya na mbee. We emphasized one point, that Kenya Kwanza won the elections on its manifesto, and the manifesto emphasized the interest of the ordinary mwananchi. And I'm delighted to see that that is where the direction is going. And the direction is going because we need unity. Side shows, we want to leave them. Elections are gone. Kenya Kwanza is in place. And let it follow its manifesto. Let us always root together. Let us always ensure that the constitution is respected and all will be well. I want to thank my son, Honorable Musalia, for finding time. I want to emphasize that he should continue to support His Excellency the President, because he, the President, it doesn't matter what his age, he is now our father, he's the father of the nation. Ũneeni wa ndongoi ĩno ũka kavindanĩ kala ndongoi ya kĩũteti vaa Kenya, Raila Amolo Odinga, ũkasĩte kakanda ĩũlũ wa kũendeesya maandamano ala moleana na ũtongoi wa Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ William Samoei Ruto. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ene nthĩ mbee wa 1000 ala avinyĩĩe nĩ nzaa isionĩ sya syumĩle na Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni nĩmakwata lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ ngwatanĩo ya Aindi kana Hindu Community ala mombanasya ilovia kũthooa lĩu kũtetheesya amwe ma ala avinyĩĩe nĩ nzaa vaa Kenya. Aingĩ ala matetheka nĩ andũ akũũ, vala ngwatanĩo ĩno ya Aindi yenda ngwatanĩo ingĩ sya andũ na mĩvĩa ya kĩmbene kwĩyumya kũendeea kũkwata mbau andũ aingĩ ala maendee na ũvinyĩĩwa nĩ kakuti. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti kwa wĩthĩanu. Vipul Shah, ũla watongoesye ĩkundi yĩĩ ya Aindi kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaweta kĩla ũmwe wĩna ũtonyi nĩwaĩlĩte kũsũanĩa ũndũ wa kwĩyumya kũtethya andũ ala avinyĩĩe nĩ nzaa isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya. Right now there is a drought in Kenya, and it's the country which needs us to do this, and that's where we are there for it. And once the hampers received by the recipients, we can see the smile on their face that they are so happy to receive during this time. And that's what we keep on carrying on. And in the past, we did last in December 2022 at Busiani location, Machakos. And before that, in 2017, when there was drought, that time we did about six in Kitui County. So thank you very much, and we will do when the country needs us. Kavindanĩ kau, Prakash Parmar, ũla ũtongoeasya ikundi ii maũndũnĩ ma kumya ũtethyo ĩla kwĩna nzaa, nĩwaweta no maendee kwĩka maũndũ kauta kũmina nzaa vaa Kenya, ta kwĩnza ndovoi, kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ, kũvanda mĩtĩ na kũnengana maũtethyo ma fees kwa syana ila syumĩte mĩsyĩ mbinyĩĩe kĩũkwati. Already planted so many trees, and we have been awarded two times the Total Eco Awards for best survival rate in Kenya for the company or the organization which looks after these trees. Our program is of a special kind where we buy the nursery plants from the local community who looks after the survival of the trees. Another program which we carry out is water borehole, which we have been doing it in these drought areas in Makindu, Wamunyu, Makueni and all those areas. Up to now, we already done more than 10 water boreholes. Third thing is about the school fees. Those who are in need of getting assistance for giving their fees, we are also helping them to give those fees. Amwe ma ala matetheka na lĩu ũsu wa ũtethyo mayonany'a ũtanu woo kũmaenda silikalĩ, mĩvĩa ya kĩmbene na andũ ala mena ũkwati kwĩyumĩlya kũendeea kũkwata mbau andũ ala maendee kũvinyĩĩwa nĩ nzaa. Tunafurahia kwa hii msaada tunapewa. Kwa wakati huu imetusaidia sana na tunaomba mzidi tu na kutuletea kabla Mungu atende maajabu yake. Atuletee mvua. Hatukupata chakula kwa shamba wakati mvua ilinyesha. Kwa sasa ni hiyo tu msaada tunategemea. Mimi nimeshukuru sana kwa hii chakula mmetupea. Tumeshukuru kwa sababu huku kwetu hakupatikani mvua, na tunaomba mashirika mengine, ikiwa inawezekana, iweze kutusaidia na kupata chakula. Tumesaidika na unga, sukari, pojo, na tumeshukuru. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma Syumĩle, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Kavinda kaa kwĩ nzaa, wesa kwona mũnyanyau ate na kĩndũ kya kũya na wĩ nakyo, vikĩa na kũmũtethya nĩ kenda wĩse ĩthĩa maũndũ nĩ maĩla, nũndũ ĩvinda yo nĩ yathe, nĩkwĩsie kũma o mũno, mbesa sietetea, na ĩndĩ mbua nayo nĩ ĩsu nĩnakũnie andũ kyenga. Ũketha wĩ mũathime, tethya ũla mũvinyĩĩe mũno nĩ nzaa. Masaa mavũthũ ĩtina wa mũtwaĩĩsya wa makoani ma ene nthĩ DPP Noordin Haji kwenda mũvĩa wa ĩsalũ ũmũvetange mavĩtyo ũla ũnaĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Fred Matiang'i, yu ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwamũtũla mũtĩ Matiang'i nũndũ wa kwonany'a ta ũkwenda ũthamĩĩa kambini ya President William Ruto. Aineenea ũmbanonĩ wa Azimio kauntinĩ ya Kilifi wa kũleana na ũtongoi wa Ruto, Kalonzo nĩwasya kana Matiang'i aĩle kwĩthĩwa ekalile ngalĩkonĩ ĩla yĩ Raila Odinga, ĩndĩ ti kũtelemw'a na kwenda kũthi kũla kwĩ silikalĩ. Kilifi hoye! Huyu ndugu Eugene Wamalwa alienda akasindikiza Matiang'i ati kwa kupeleka wapelelezi DCI. Akampeleka huko, akasema, na sisi tuliambia Wakisii wako tayari. We are very ready. I don't even understand why Matiang'i should have gone to talk to these people. Because hakuna under the law, hakuna hatia angepatikana naye. Hakuna DCI, na sio kwamba huyu kijana Haji aliambiwa tu, "Andika. Andika useme hakuna enough evidence." There was no evidence in the first place. Kwa hivyo Matiang'i, ungekaa na ndugu Raila vile alikuja akasimama na wewe. Watu wakiona Raila wanaogopa. Wanaogopa. Ni namna hiyo. Kwa hivyo tunataka watu wakae ngangari. Wakae ngangari. If it is a nation under the rule of law, believe you me, first of all, we are a nation hata kikatiba which recognizes the supremacy of God. Mwenyezi Mungu kwanza. And then a nation under God and under the rule of law. Kwa hivyo we tembea mbele ukijua hakuna mtu anaweza kukudhuru kihivi hivi na and get away with it. Mũndũũme ambĩa, "Kalonzo emea vau." Walisema, "Katalia hapo." Katalia hapo. Wangapi wanasema tutakatalia hapo mpaka haki yetu ipatikane? Na hakuna woga, hatuna shida na mtu yeyote, lakini tuko na shida na uongozi wa mabavu, yaani kuulizwa mtadu. Twĩsonga na mbee nĩ kana silikalĩ nene nĩyambĩĩisye mĩtalatala ya kwambĩĩa kwĩnza mavia ma lato ala me kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa ũmbano ũla watongoew'a nĩ minista wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ Salim Mvurya. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe nĩwanengane ũthei wa ĩseso yĩu kũtwaĩw'a ĩtina wa wĩtĩkĩlano katĩ wa silikalĩ ya kaunti na ĩla nene ĩũlũ wa nzĩa sya wĩnzi wa mavia asu na ũtandĩthya wamo. And with me here, na wanalete ripoti yao mwisho wa mwezi huu, 10,000 kwa jamii husika. Kwa hivyo huo mfumo. Now the second process that has elicited that we invite the county governments is that after conclusion of data, now the other process is ground truthing or confirming the mineral occurrences in our country. So we have identified the first 15 counties where our officers will be visiting from next week to do ground truthing of critical minerals that we want to confirm. And some of the minerals that we have listed that we want to go and confirm are occurrences of copper, occurrences of base metals, occurrences of rare earth minerals, occurrences of coltan, occurrences of graphite, occurrences of iron ore, occurrences of manganese, and this covers the 15 counties in our country. So we expect that by April, we will have our first confirmation report for the 15 counties, and then from there we can declare others that will also be part of the process. So in the counties that we are beginning with, we have Kitui County, we have West Pokot, we have Samburu, we have Kericho, we have Isiolo, we have Tana River, we have Kilifi, we have Kwale, we have Homa Bay, we have Migori, we have Taita Taveta. Mambo ya madini katika nchi yetu, tunataka kuweka mwamko mpya ili isiwe tu ni sehemu ya kupeana leseni, lakini iwe ni biashara muhimu ambayo italete mapato kwa nchi na ambayo italete mapato pia kwa wale wananchi ambao wanaishi katika sehemu zilizo na madini. Saa 4 sya ũtukũ itielye ndatĩka 8, na ĩndĩ nĩ masaa ma kwamba kũthi ũthyũmũonĩ, na ndaendete nenda ũsoma motũmani elĩ oka. Watinda ata Erastus na atinda nesa, nĩtawa Kyalo Mũya kuma Toi Market. Nĩkũlya Raila etĩkĩle nĩwasindiwe, Ruto nĩwe mũsumbĩ ona malea. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ ngalĩko ya YouTube, ve mũndũ wĩtawa Kilonzo Ndambuki asya, "Hii Kenya, there were rumors that Moody Awori is dead, but I can see he is as fit as fiddle." Nĩw'o kwaĩ na nzeke isu sya kana Moody Awori nũtiwe thayũ, ĩndĩ syaĩ ngewa sya ũvũngũ. Nĩwamwona ũmũnthĩ ayĩneenia ena vinya mwingĩ mũno. Kwanza ayenda atongoi ma ũlei metĩkĩle kana Ruto nĩwe wasindie na nĩwe president, na maimũnenga mwanya athũkũme ene nthĩ. Ũsu nĩ Moody Awori, ena ũkũũ wa myaka 94, aĩ mũnini wa president wa kenda kana vice president. Kwa oyu, eka twambe ũthi matukanĩ na nĩnzyokethye tena maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo. na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Mũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Saa 4 sya ũtukũ itiele ndatĩka 3, kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na ndanamba ũsoma ngewa ĩla yaatĩĩe, nĩsoma ũtũmani ũmwe ũkwasya, "Twĩenda mavia ma lato matethye Mũkamba." Nĩ James Kyalo kuma Mwea Kaiti, na nĩw'o mavia asu ma lato me Kĩtui nĩmaĩle, Mũkamba nĩwaĩle ũtetheka, na ngewa ĩsu nosomea nĩ kana ve na wĩw'ano wĩkĩwe mũseo mwaĩlu, ũla ũtonyethya kaunti ya Kĩtui o nayo kũtetheka, na kaunti ya Kĩtui yatetheka, mwene nthĩ wa kaunti ĩsu nĩwatetheka, na kaunti ila ingĩ, kwĩna mavia asu ma lato. Tũsonge na mbee, ngwatanĩo ya ene na atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko nĩyakũlya atwai ma mota, na mũno mũno ala mathũkũmaa masaanĩ ma ũtukũ, maĩkĩĩthye kana nĩmatetheanĩsya na maovisa ma volisi kũsyĩmana na andũ ala mambĩĩsye mũtuo wa kũvithũkĩa na kũvena atwai aa mota syoo vamwe na kũmaũmĩsya. Maũvoo aa nĩ kuma kũla kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Mũsembi. Daniel Mwongela nũneenie na Mũsembi, na yĩva nĩ ngewa yake. Allan Mũsembi ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩumbũla kana syĩko sya ũng'ei na kũvithũkĩwa kwa atwai ma bodaboda nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno. Kĩtuminĩ kĩu ndakũlya atwai asu ma bodaboda ala matwaĩasya mawĩa moo masaanĩ ma ũtukũ kwĩthĩwa me metho mũno na kwĩsũvĩana na mbũlĩli isu. Mũkieyo nĩvoyiwe kamota kangĩ kamwe kala koyiwe kĩsionĩ kya Mũkalala, vandũ, area ya ĩkanisanĩ ya JCC kana kwa Kababu. Kwoou nĩngũlya andũ ma bodaboda kũla meũkũngama stage, twĩthei twĩsene, nũndũ yĩonany'a kana athũimi, kana andũ ala masiasya kĩla tĩkwetye, kana wĩa witũ, ũndũ tũkomya mota, ũndũ tũthũkũmaa, mĩkwatĩle yitũ na maũndũ ma mũthemba ũsu, no andũ me nthĩnĩ witũ na katĩkatĩ witũ. Kwoou nĩ kĩndũ kĩseo na wĩtha wĩ ũseo twĩthe twĩsene, we nuo wĩthaa ũkĩte ũthũkũmaa, kana wĩthaa wĩna biashara ũngĩ. Nĩkwĩthĩiwe kwĩna mũthemba wa ũvithũkĩi kĩsionĩ kya Charity, ĩla yĩ kĩsionĩ kya Tumba, o vala mwanake ũmwe wa bodaboda ũla ĩnũkĩte ya maaũ aumĩte o maũndũnĩ ma ũtanunĩ make, ũtemangĩiwe kĩsionĩ kya kwa Kamũkwa o vakuvĩ ya mũsyĩ kwake. Kwoou nĩtũkũlya, nĩtũkũelewa, nthĩ yonthe nĩ nthũku, Ũkamba ĩ kũmũ, kũi mbua, na nzaa yĩ kw'o. Lakini nzĩa imwe ti nzeo nũndũ mũndũ aitemangwa, nde kĩndũ, na itiwa maũmĩsye na nde kĩndũ navenwa. Ĩngĩ ndaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũsyĩmana na anake ala malikĩlwe nĩ mũtuo ũsu wa kũvithũkĩa atwai ma bodaboda na kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũkomanwa na kw'oko kwa mĩao. Maũndũ aa ma ũvũlĩli methe mesĩ kana ĩtĩ ũsyĩma namo, tũkwatanĩa volisi, na ithyĩ andũ ma bodaboda twaumaalũka ĩthaa yĩ lasima tĩmanye naaũ, na no lasima tĩatĩe tĩmanye naaũ, nũndũ tĩisisya anake maitũ ala mena vitii wa kũmantha, ĩla meoya o kala koo kanini mamanthie, maivikie ona kũtemangwa na kũvenwa kĩla mamanthie. Kwoou ala makwetye kĩu kĩsionĩ kya Tumba mamanye na andũ menekee, mekũatĩĩwa, na makwatanwa amo, nĩmeũkomanaa mwĩao, kana makakomanaa mwene nthĩ nesa. Kala kangĩ ndonya ũkũlya nĩ kwa county government itũ ya Masakũ. Vaa ngũneenea nĩ stage ya Cathedral, vala twĩthĩĩtwe twĩ vo kwa kĩlungu kya myaka 16 yu. Na tasaanĩw'a mũno kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, director wa transport. Kavindanĩ kau ndenda maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kuma mũveanĩ wa ũkui kũmakonasya syĩkalonĩ syĩũkonya ũthũkũmi woo. Stage ya Cathedral, vala twĩthĩĩtwe twĩ vo kwa kĩlungu kya myaka 16 yu. Na tasaanĩw'a mũno kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, director wa transport, o tũneĩ na thĩna ĩngĩ nake, mwai mũthelu, wooka ĩngĩ ayasya tĩvetange mota vava. Nĩmekalile nthĩ na nzama ya ĩkanisa ya Cathedral, na ndikũlya, yo andũ aa anene meandĩkwa serikalĩnĩ no mekũatĩĩa, no meũsoma katiba? Nũndũ ndikwona mũndũ ũkwĩtwa director. Ndũtonya ũkaũmbĩa nĩ chairman wa bodaboda nũnekalile nthĩ na mũthembi waneenea stage ya bodaboda vate mũndũ ona ũmwe wa bodaboda. Kwoou kĩkalo kĩu nĩ kĩkalo kya mana, nũndũ vaina stakeholders meeting. We are the stakeholders, andũ ma bodaboda. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na nĩw'o ĩndĩ, kũketha vala ũtaavanda ti kĩndũ kyaĩlu. Kũu nĩkwatia maovisa ma volisi nĩmotetheanĩsya na atwai asu ma mota, o tondũ mũsembi waweta kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwatumanw'a na andũ nĩmekala me asũvĩĩku. Tũisonga na mbee nĩ kana mũũngamĩi mweũ wa kĩsukĩo kya meli kya Mombasa, Kenya Ports Authority, Captain William Kipkemboi Ruto, nĩwathana kũthũkũma na kĩthito e ngwatanĩo na athũkũmi ma poti vamwe na ene ianda onthe kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kĩsukĩonĩ kĩu nĩwaĩla. Ruto anolotilwe nĩ minista mũveanĩ wa ũkui na malelũ Kipchumba Murkomen mĩthenya ĩna mĩvĩtu na aneena kavinda kala woosa ovisi rasmi kwĩ ũmũnthĩ, o tondũ Angelina Musee ũkũelesya. Ayĩtuvĩa athũkũmi ma port, Captain William Ruto nĩwathana kũthũkũma e mwamba na ene ianda onthe, kyelelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana port nĩyaĩla. Kwa kĩlungu kĩnene ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa board ya directors, Benjamin Tayari. Sasa naomba mnipatie wakati kidogo tu. Give me some little bit of time. Mnipatie time tu, alafu mimi tutaweza kukaa, baada ya mimi ku familiarize myself na hizi manyumba zingine, ndio sasa tuje tukae. Mimi nitakuwa nimejua sasa kuna nini huko, kuna nini huko na nini, lakini mambo yenu yote tutakaa chini, tutazungumza na tutasuluhisha. Captain, you have a lot of expectations from these people. Mimi nakuomba pia uzidi kushirikiana na wenzako. Najua kuna wengine ambao walikuwa wanataka hii kazi, ambao mlikuwa mko katika level moja na hawakupata hiyo nafasi. Mimi naomba uwalete karibu, mukae pamoja, na sisi kama directors wakiongozwa na mimi kama mwenyekiti, nitahakikisha kwamba tunakaa pamoja, tunashirikiana. Kavindanĩ kau, Captain Ruto nĩwamenda athũkũmi aa ma port kwĩkĩa kĩthito kĩla maũndũnĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata maũseo ta kwongelwa kwa mĩsaala. Mimi najua muko na matarajio mengi sana. Najua kweli. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, I will never let you down. Lakini lazima tufanye kazi. Mimi, my rallying call is performance. Na nyinyi wote mnanijua. Wewe kama si mchapa kazi, wewe ni adui yangu. Wewe kama ni mchapa kazi, wewe ni rafiki yangu. Mimi kile mi naomba, unajua sisi tunataka mambo mengi. Tunataka mshahara iongezeke kidogo, tunataka bonus. Lakini hii ng'ombe hii tusipoichunga na tuilishe, hiyo pesa itapatikana wapi? Eh? Na hiyo ng'ombe ni sisi kufanya kazi, kujitolea. Eh? To improve performance, tulete biashara, tupate pesa mzuri. Alafu mambo yenu sasa yatakuwa sawa. Eh? O na ũu wĩ vo, mwene kĩvĩla wa board Benjamin Tayari nĩwaweta kana kũnyuvwa kwa Captain Ruto kũnatwaĩsw'e kwa nzĩa ya wĩthĩanu, vala Captain Ruto athingĩlĩla kana kũnyuvwa kwake kũinaumanwa na silikalĩ. Mkiona captain hapa leo, si kwa sababu ya ukabila ama urafiki ama kitu gani. Tulifanya interview ya uwazi na tukahakikisha kwamba tunapata kiongozi yule ambaye ataweza kuendeleza hii bandari. Kwa hivyo, msipatiwe fitina ama nini nini. Sisi tulifanya kazi yetu kwa ile hekima ambayo tumepatiwa. Na mimi, from the bottom of my heart, mimi nataka kusema hivi. Mimi sijakuja hapa kulipisha kisasi. Kama kuna mtu alinikosea, nimemsamea. Na kama niliwakosea, mimi naomba msamaha. Captain William Ruto ena ũtũĩka wa myaka mbee wa 20, vala ũnathũkũmaa ta mũũngamĩi mũnene nthĩnĩ wa port ya Kisumu, atanamba kũtw'ĩkĩthw'a mũũngamĩi wa port ya Mombasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa na kũtangĩĩa mawĩthyũlũlũko, ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Kinani Mathatani, Ũkamba wa Mavoko, kauntinĩ ya Masaku, nĩmambĩĩisye walany'o wa kũvanda mĩtĩ mbee wa 5,000 nĩ kana kũkitana na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na kwĩkalĩla ene nthĩ nthĩ yonthe. Kwĩanana na MCA wa ward ĩĩ, Francis Wambua Kavyũ, nĩ kana kũvikĩĩa vau nĩmenzĩte maima mbee wa 1,500 ma kũvanda mĩtĩ ĩsu, mbua yainga na kũalyũla sula wa isio ii na kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Dan Mwongela na ĩlivoti. MCA wa Kinani Mathatani Francis Kavyũ ndaneena ĩtina wa ĩseso ya kwĩnza maima mbee wa 1,500 ma ũvanda mĩtĩ, nĩwaelesye kana moosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũkwata silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũnti mbau nthĩnĩ wa kĩthito kyoo kya ũvanda mĩtĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Nĩtwombanĩa vaa na ene nthĩ walany'onĩ wa kũvanda mĩtĩ kũatĩanĩa na mĩtalatala ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ, na pia kũkwata mbau ĩseso yĩla yambĩĩiw'e nĩ ngavana witũ vaa kaũntinĩ ya Masakũ ya kũvanda mĩtĩ nĩ kana tũsũvĩe mawĩthyũlũlũko maitũ. Na vaa tũũngye oyuyu, twĩ na ene nthĩ nĩtwavikĩa kwĩnza zaidi ya maima 1,500, tũyĩyũmbanĩsya ĩla tũkwata kĩw'ũ mbua yaua, tũvikĩe kwĩntha tũivanda mĩtĩ vaa, nũndũ mathara ma kwanangĩka kwa mawĩthyũlũlũko nĩtũmonete, na twenda kwĩntha twĩ mũsitalĩ wa mbee kũsũvĩa kĩsio kĩĩ kitũ. Ĩngĩ ndenda ene nthĩ isionĩ syonthe vaa kaũntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno ala ma Kinani Mathatani, kũkwatĩanĩa vamwe nthĩnĩ wa maseso ta aya ma ũvanda mĩtĩ, ndaelesya kana ĩsu noyo nzĩa ĩtonya kũtetheesya kũalyũla mĩuĩle ya mbua ĩla yĩthĩĩtwe ĩte nzeo kwa myaka ĩtatũ kĩatĩanĩsyo. Nĩtũtargetiĩte kũvanda over 4,000 mĩtĩ vava. So, kentha ve vandũ vakwatĩkana mbeũ, nĩtwavingũa ũthasyo ũsu nĩ kana andũ mavikĩe moke matũnenge, na twambĩĩa vava. Phase 2 twĩntha tũithi kĩla mũsyĩ, na nĩtwaumya wĩtano kwa kĩla nyũmba, kĩla mũndũ avande mĩtĩ kwĩanana na myaka ĩla wĩ nayo, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, nĩ kana wĩthĩe o na mbua ĩla tũvikĩie tũyona mũnyao kwa ĩvinda yĩasa, nĩtweeka ĩla yĩtawa mitigation, nĩ kana wĩthĩe twasũvĩa kĩsio kitũ. Wĩtano ta ũsu ndumwa nĩ mwene nthĩ ũmwe ũla weevikĩte ĩsesonĩ yĩĩ ya kwĩnza maima asu na kwambĩĩsya walany'o wa ũvanda mĩtĩ, ũla nake wendaa atongoi silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ, na mũno mũno mũveanĩ wa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko, kũnyaĩĩkya mĩtĩ kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini, nĩ kenda o namo matonye ũkwata ĩvuso ya ũvanda mĩtĩ mĩsyĩ kwoo. Tũkie vaa nũndũ wa kwĩnza maima, tũkwatĩe kĩsio kĩĩ na tũkĩlye kĩsio kitũ, na tũikĩsiĩa wĩthĩe vai mũndũ ũtonya uma nza akoka osa kĩsio kĩĩ. Nũndũ kĩsio kĩĩ, area yitũ nĩ area mbũmũ, aitwenda wĩthĩe mbua yaua nĩyavikĩa kwĩtha na mĩtĩ ĩseũve. Vaa twĩ nĩtwĩnzĩte maima 1,500, saiti ya 1,500. Aitũkũlya government ya Wavinya Ndeti ĩtũtetheesye, county government ya Wavinya Ndeti ĩtũtetheesye na mĩtĩ, wĩthĩe nĩtwavikĩa ũvanda mĩtĩ ta saiti ya 4,000 kana 5,000, wĩthĩe kĩsio kitũ nĩkyetha kĩna environment nzeo. Aitũkũlya stakeholders angĩ ala me area ya Manzoni na vaa Lukenya vonthe, wĩthĩe nĩmavikĩa ũtũtetheesya twĩthe tũtonya ũvanda mĩtĩ kĩsio kitũ kĩseũve. Kumana na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na kũete ũvyũvu na mbua nini, ene nthĩ methĩĩtwe maikũlw'a mavande mĩtĩ kwa wingĩ na kwĩvathana na mũtuo wa ũtema mĩtĩ kĩtumbo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ o maũvoo meũkonia maũndũ meo ma nzeve, mbua, na maũndũ asu onthe nĩ kana mbee wa kaunti 35 vaa Kenya nĩivithũkĩwe nĩ ngie, sinyũ na nyũnyi ila syĩthĩĩtwe iyananga ngetha mĩũndanĩ ya aĩmi aingĩ. Kwĩanana na minista mũveanĩ wa ũĩmi na indo Mithika Linturi, nĩ kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o onthe ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ũsyao wa aĩmi ũinanangwa nĩ nyamũ ii. The nature of migratory pests being transboundary. No one country alone can deal with migratory pests, including desert locusts. It is because of that realization that DLCO was formed, and now we are nine member countries. And as you are aware, once desert locusts and other migratory pests invade, they cause havoc, not only in our agricultural production and agri-food systems, but also in the environment and also the trade. So they affect both agricultural production, environment, and trade. The country right now is facing a serious invasion of the armyworm. Out of the 47 counties, 38 counties in this country are infested with the fall armyworm. My crop protection department has been working day and night to deal with them. We've even made specific requests for support from FAO, and I would just want to remind you again, when you find or get to talk to the Director General Kui when he was here, it's an issue that I had also mentioned. You know, the little food that we are able to grow right now, because of the adverse effects of climate change, if not properly protected, then you would have very serious problems. Na mũthya nĩ kana nzama ya ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩyanenganie livoti yoo ya mbee ĩũlũ wa ũndũ andũ aa methĩĩtwe, kana methĩawa na mamutha me mwanya matonya kũtetheka. Livoti ĩĩ yĩsisya ũndũ mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ yĩkĩte kĩthito na matunda ala makwatĩkanĩte nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya ala me na mamutha me mwanya nĩmatalĩka ta andũ ala angĩ. We want to urge all departments, all ministries, national governments, the county governments to ensure that we mainstream disability. That is our job, that is our interest as a ministry, and we want to appeal that we do all this as a matter of urgency and as a matter of interest. And we want to say persons with disability have got other abilities. So we should just give them room. We should love them. We should give them space to also contribute to what we do as a country. The appointments that have been done, yes, the ones that are even going to be done, You can watch the space. There are PSs that have been appointed that have disability. Soon, I'm sure we are going to have the CAS, and I'm sure the persons with disabilities will also be accommodated. You have seen the Senate, we have persons with disability. You have seen the National Assembly, we have them. What we only need to improve on are the MCAs in the county governments. We are not doing well there. And we want to streamline that just to ensure that county governments ensure that they have persons with disability within the counties so that they can also lobby for their issues within the county governments. This is a new government. This is a new regime that things have to be done right. We are not going to do things the way they have been done before. So watch the space. We are going to work. Let us be proud that it is only the KK government, that is the Kenya Kwanza, as a political party that signed a disability charter with person with disability. Secondly, during the election of EALA members of parliament, it was only the Kenya Kwanza coalition that fronted a person with disability. Vau nĩvo tũvika mũthya, na ndiumaala nĩenda kũsoma maũtũmani o mavũthũ. Nĩambĩa na ũno kwasya, Raila athũkĩe imwana kĩwanzanĩ ikũne mũvĩla atekwĩvingĩĩsa. Ũnetwa Mary Ngila, ngalĩko sya Taveta, na ĩndĩ ũngĩ asya, ona kwĩthĩwa Ruto nĩwe preso, kwani kwĩ andũ mateona thĩna ũla wĩvo vaa Kenya? Tũendee naĩ. Nĩ Dani e ngalĩko sya, nĩkwatie wĩtawa Dani Mwala, kana wĩ ngalĩko sya Mwala. Okay, nake ũngĩ asya, ngewa nzeo ya Doctor Mudi Awori, kana Ruto nĩwasindie na nĩ baba wa taifa. Kwoou maandamano vai ĩvinda makaete mũndũ mũtu mũsyĩ. Samuel Mbuluo e ngalĩko sya Kitui. Na ĩndĩ, aha, ũtũmani ũngĩ kwa mĩtũkĩ ũno yasya, Erastus, nũseo kũnenga andũ ũtethyo, ĩndĩ silikalĩ no nginya ĩmanthe nzĩa ya kũtũa ya kũmina nzaa ta kwĩnza masilanga, water wares along River Athi, kwĩnza ndovoi, etc. Ũnetwa Mũngũti e ngalĩko sya Ngelani, Katani, nĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa andũ onthe. Benson Mule, ambĩa endee na kũsesya ngalĩko sya Michigan, United States of America. Na ĩndĩ ala onthe mwatũma maũtũmani nĩ mũvea, na kuwe mũsyaĩĩsya wasyaĩĩsya mbaka vau twamina. Nĩtũngĩa mũvea ala onthe mailya vilingi wa maũvoo, aandĩki maitũ ma maũvoo vaa studio, madirector makwa, akũni ma visa, na ĩndĩ ndekũlwa nĩwe Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa niaba ya timu ĩsu yonthe, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Nĩ.